Саламатсыздар, біліп жүрегімге жазыламыз. Лайк басамыз осы видеоның астында. Easy туралы видео бар, қарап шығыңыздар. Ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, осы жерге кез келген басып, чат операторым деген бар, сонымен сөйлесуге болады. Еще дегенге басамыз. Управление номерім деген бар. Так, бұл дегеніміз, мысалы, сіздің балаңыз, ініңіз, туған, сонда бір оның сіз ана балансын қарай аласыз, оған номер минутан бітіп қалтасыз, сіз өзіңіз, бана өзіңіздің приложениеңізден оған минуты қоса аласыз, тарифін ауыстыра аласыз, тариф деген гигабайт қоса аласыз, банағыдай YouTube-ға бана не бітіп жатады, сіздің ақшаңыз алып отырады, сол өте жақсы бұл. Так, доступ деген басамыз. Жақсы ғой, бірге мысалы ініңіз білмейді ондайларды, бір 7-8 жаста, 6-5 жастағы зачем ол приложение, сіз өзіңіз управлять ете аласыз. Так, запросить доступ басасыз, мына жерден бірден таңдауға болады екен. Номер жазбай ақ. Так, атын жазасыз, номерін запросить доступ, оған приложение уведомление келеді, осындай номерді доступ сұрап жатыр деп разрешение басады, болды.